Үтүө үүммүт күнүнэн! Бүгүн бэнидиэнньик күн, бары үлэҕэ туруммут үөрэх отто бүппүтэ. Бэс ыйын бэһис күнэ. Хонуммун бүтэрэн, ыытан, үлэм диэки хайысхаланан эрэбин ону. Бүгүн хатыы баран эрэбин, һэ? Ол хатыы барарбар кыратык эһиэхэ Хунтаары көрдөрө таарыйа диэбиккэ диэри маннык кыра тэттик биэрии устар санаалаахпын. Ону аҕалыыбыт тугу кэпсиибин, туох туһунан санаа үллэстэбин, бу баран иһэн тугу гыныахпын эбит диэн тугу да билбэппин. Баран иһэн көрүөхпүт, истиэхпит. Онтон бириэмэлээх дьон сэҥээрэн истиэххит диэн эрэнэбин. Бу Хомустаах түөлбэтэ. Аны хаамай интэриэһинэй диэн маныхалар солнечный хэп. Онтон бу ханнык улууста этэ билбэт Онтон Бессонов хаҕаланар, онтон хантан эрэ хонуулаах кэлэр. Дьэ ити курдук бэрт интэриэһинэй уоллардаахпыт. Хэп, онтон бу ойуурга киирэр быһалыы буолбут. Бу манан эмиэ хаҥа олус үчүгэй түөлбэ олохтонон эдэр ыччаттар олороллор. Урут манна хир астыыр хирдэрэ, дьаарбайар, онтон тыаҕа кэлэн сынньана хирдэрэ буола билигин барыта дьиэлэринэн туолла. Ол курдук тэллэй курдук үүнэ тураллар дии. Айылҕабыт астык баайдык тыллан көҕөрөн-наҕаран турар эчи үчүгэйиий. Эрээри бүгүн тымныы. Үллэрээ күн олус итии куйаас турбут эбит буоллаҕына, бу бүгүн тымныы өрүүн баҕайы дии. Дьэ бу курдук билигин оолунан барабыт. Бу баран иһэн онтон Һунтаарга туох хонун баарыттан кыратык үллэстэ түһэр эбит буоллахпытына, Һунтаар оҕото, лицей үөрэнээччитэ олус үчүгэйдик Ералашка уһуллубут үһүс төгүлүн эһиги анаан көрүҥ. Кини бэйэтэ сылдьан эрэ кастиҥҥа кыттыбыт, талыллыбыт уонна боотурдаат эмиэ уһуллан кэлбит. Ол туһунан сюжет оҥоһуллубута. Онтон биһиги хайдара сааска кинини уста устубут киһи диэн санаалаахпын. Уонна лааҕырдар хаҕалыннылар. Ааска буоллаҕына вот эти Һунтаар иккис нүөмэрдээх оскуолата олус үчүгэйдик оҕолор илиилэринэн угуттанан үүннэрбит рассадаларын атыылыыллар эбит. Онтон бараммын петуния рассадатын ылбытым. Сунтаар иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар петуния сибэкки рассадатын ыла кэллим. Ол курдук көрүҥ, оҕолор Тапталларынан угуттанан үүммүт сибэккилэр рассадалар манталыаххытын сөп. Рассада көрдөөтүм, көрдөөтүм уонна мантан буллум доҕоттор. Сонун курдук кэпсиир эбит буоллахпытына, Кэмпэндээйигэ олус үчүгэй маршрут күүлэйэ тэриллибит. Ол курдук түмэлинэн, бу туус хостуур сиринэн, үөннээх хайаннаан, Кэмпэндээйи устунан Ол сотон ыаната да удамыр, мөһөөктө мөһөө бүһөҥҥө диэри маннык сылдьыбыт ирдэргинэн диэбит курдук Татьяна Местникова илээн аҕалаан тэрийэр эбит ээ. Манна хатаннаҕына нүөмэрэ хуруйан кэбиһиэм. Уонна кэмпэннээ уолаттар эмиэ кинилэр Бүлүүчээн өттүгэр сплав тэрийэннэр үлэлэтэллэр эбит. Хас даҕаны маннык тугу илдьэ сылдьаннар диэбит курдук. Ону эмиэ маладьыастар. Эмиэ хатаннаа төлөпүөнү манна угуом. Ааспыкка бассаһдьыбаккын дуу, көрдөрө таарыйа диэн эппиттэригэр оттон кинигэ сүрэхтэниитэ буолан барбатаҕым. Аныскы бассыбыт киһи диэн баҕа баһаам. Уонна то ыһыы аҕаланна ону кытта дьон бары хортуоскатын уордан эрэр дии. Дуня Евдокия Сивцева диэн биһи эмиэ биир идэлээҕим кини ото үүнээйинэн үлүһүйэн туран дьарыгырар үүммүтүн көрдөрбүтүн дьон бары хайа эйиэнэ хайаах үүммүт дуо диэн туохтааһа бөҕөтө интириэһиргээһин бөҕөтө бээ ойуур иһинэн киирбикки чэ ити курдук Диэн бу манан киирэн барыахтаах эбиппин бу. Баҕаналар хуолларынан. Онон эмиэ туох эбит. Били ааска манан муна-муна кэлбиттээхпин дии. Манна кыһын хабыс-хараҥа буолар, ону хайда эрэ ыраһанаам диэн үгүс хомустаах түөлбэтин оҕолоро мана сылдьар буоллахтарына кыһын өттө уот, күөс иин оҥорбут киһи баар ини били гирляндалар тура булааччылар дии куоракка манна халабыраан чук-чук-чук ыстык баа буолуо этэ. Манан да мин оҕом, ыалларым оҕолоро, дьүөгэлэрим оҕолоро бармана сылдьаллар диэбит курдук. Дьиҥинэ бу ыһырдык эрдэҕинэ кэрэ эйгэлээх сир, онтон хараҥардаҕына биллэн туран курдук оттон хараҥаны кытта хараҥа буолар буо дии. Хомойуох иһин бөх иһин биир элбэх эбит манна күндү оҕолоор маны хомуйа көрө истэ дьаарыҥ эрэһэ эһибээх барахолгутун бээҕит оҥостоҕут онтон буол эмиэ эһиги сылдьар хуолгутунан бука диэн ыраастык тутуҥ диэн ыҥырабын. Манна тахсан кэлэҕин. Аҕыйах мүнүүтэ буолан баран Олоруккута бойом диэн биллэр. Билигин тыа хаһаайыстыбатын халалтата олорор. Ол хаус саҥа эмиэ тугунан хаарбах туруктаах дьиэлэринэн тутуллубут дьиэлэр тураллар. Дьэ бу курдук билигин Тумулкаан күөлүгэр тахсыахпыт. Билигин да хуоллар ааттарын үчүгэй да билбэппин. Бэйэм олохтоох Һунтаар буолбатах буоламмын эмиэ мунаахсыйарым элбэх. Бэйэм элгээттэ сылдьабын дьигинэ. Онтон Һунтаарга эрээри айар аартыгым, кэскиллээх үлэм, дьиэ-уот тэринэн олорор ытык сирим буолар онон. Оттон иһин бүттэрэ эбит дойдум барыта. Инник. Дьигинэ бары даҕаны Һунтаарга төрөөтөхпүт дии. Эрээри били олорор сирбитинэн Элгээйи дэтэрбит. Хата бу тиллибиттэр эбит. Уонна бу ыллык уолунан киирэҕин. Киирэн күөлгэ тахсан кэлэҕин. Сылдьар дьоннор элбэх буолуохтаах манан дии. Оо, дьэ уруккун аһанатта дии. Я тебя люблю, Костя. Вот да. Блин, өссө маннык наһаа вандальскай били туохтар суох буолуттар дии. Хомустаах диэн ити курдук ити курдук уруктар элбэхтэр эбит. Тополь диэн этэ. Ото үүммүт. Эбирдэхтэр ото улааппыттар дии. Дии. Харыйа. Күн тыкпытын кэннэ, сылаас буолбутун кэннэ бары тэптэрэн күс көммүттэр. Кыараҕас суолунан киирэн ааһан киэҥ нэлэмэн тумукаан көлүө тахсан кэлэҕин. Бу. Аны туран элбэх дьон били буккуйар холобура мин эмиэ буккуйар этим Тумуһукаан диир этим ону ити архыыпка уһулларынан Томуһукаан диэн эбит. Ол иһин көннөрбүтүм кэлин, онуннар баар ини туттар буоллахпына. Көрүҥ, ыггылар дьыллар мэччийэ. Бу муоста буоллаҕына хааста муостата диэххэ дуу? Аһаа, урут буоллаҕына атын боростой муосталар эбит буолла билигин бу. Ол үчүгэй муоста тутуллан, эрээри хамнаабыт аҕай быһыылаах биир атын хамнатар бу дии. Дьон-сэргэ манан туоруур. Урут буоллаҕына били оччотооҕу муос тэрдэҕинэ дьон ууга иһин түһэр этэ дии. Ол вышкабыт турар. Онтон бу өттүгэр көрдөхпүтүнэ бартыһаан түөрбэтэ. Буоллаҕына кыталык уһуйаан турар. Итими уһуйаан арыллыбыта үөрүү-көтүү буолбут. Билигин маннык уһуйааннар олус элбэхтэр. Урукку кэмҥэ буоллаҕына детсадка, уһуйааҥҥа оҕоҕун киллэрэргэ уочарат этэ. Айбыын, тыһыынчанан уочарат этэ. 300 хаһыс эрэ сылдьаҕын иһин диэччилэр дии. Билигин буоллаҕына хаҥа уһуйааннар 200 төрдүн миэстэлээх ай буоланнар оннук кыһалҕаны холобура көрсүбэккин. Билигин хата төрөппүттэр эчэ бу детсад көһөрүөххэ, эчэ бу үчүгэй диэн көһөрөр түгэннэрэ баар быһыылаах. Биһаҕана, айаан аҕана оннук буолбатах этэ. Улахан олох көрдөһүүннэн, уочаратынан диэбит курдук буолааччы. Нэрэ муостаҕа киирдибит. Били туох этэй? Куоракка Теплое озеро маннык муоста баар буоллаҕына, биһиэм муоста бу баар. Үчүгэйиин. Айылҕа барахсан. Куорат дьоно маны күн аайы көрбөккүт буо дии. Тыа дьоно биһи маны күн аайы көрө буоламмыт туох курдук улаханнык ардыгар аахайбат иһин түгэммит. Онтон өйдөөн көрөөн ээ бу маннык эбит диэбит курдук дии. Маннык. Бу тумуһукаан күөлэ ханна эрэ кэмҥэ олох отой күүскэ тахса сылдьыбыта. Ол онно буллаан Дьулустаан Бииктэрэбис Никииппэрэп баһылыктыы сылдьан уу түһэриитин олох аныгы ньыматын тобулан өрүскэ түһэрэ сылдьыбыттаахпыт. Онно быдан түспүтэ. Һээп, онтон буоллаҕына бу билигин эмиэ кыратык туох курдук дии. Аны туран дьонтон өхпүтүм диэн онно түһэрэбитигэр бастаан ууга ууга бардыбыт диэн айдаан буолааччы. Һээп, бэл диэтэр буола уҥкучахтарыгар андаатырайын сылдьар түгэннэрэ баар буолааччы. Били Екатерина Харова оһуохайар кытта оһуохайдаан турар дии. Андаатыралар кытта буулаатылар диэн. Ол онно буоллаҕына ото мин опрос ыттаҕым дии. Ону буоллаҕына элбэх дьон аны уу түспүтүн кэннэ аны уубут аһары түстэ, бөхпүт көһүннэ, ынах уулуур иһирэ суох буолла. Дьэ онно билбитим. Дьону хайдах да түгэҥҥэ астыннарбат эбиккин. Арааһын биир булан тиллэр эбит. Онто дьигинэ ол кэмҥэ оннук түһэн дьон иҥин ууга барбатаҕа. Аны ити дьигинэ биһи туохха сыаналыахтаахпыт ээ. Ардыгар буоллаҕына биһибэт мөкөрүтү булаатыыр курдукпут дьэ. Оннук эбитэ буоллар дьаһайдыы барыа эбитэ дуу, эбэтэр төттөрүтүн ити мөкү баар буолан хайдабыт эбитэ дуу. Оннук буолан эмиэ сөп. Олоҕун кула үрүҥэ-харата диэбит курдук. Чара халгыы буоллаҕына биһиги билигин маннык көбүс-көнө бардахпытына мясной маҕаҥҥа таххан кэлэбит. Ой, нээлэр ыстык түгүммүттэр. Ыстык дии. Ханна өрүсэ яблоня баар дии алын сүһүөх оскуолаҕа. Бу маннык. Ой, чэ алыгының уулуссалар ааттарын билбэппин. Батта, ханна уулуссаный бу? Билэҕин да? Уох да? Ханнаан баккынана. Чэ бэрэ. Һээп. Чэ бу курдук айаннаан иһэбит, айаннаан иһэбит. Уонна отыро туохха таххан кэлиэхпит мяснойга. Ол пятиэтажка көстөр аан бастакы биэс этээстээх туох хаарбах туруктаах дьиэлэринэн тутуллубут дьиэ. Ол онно буоллаҕына биир дойдулаахпын Анатолий Исаев хата бэдэрээтчик быһыытынан итиннэ аан бастакы холонуута быһыылаах этэ уонна оттон үлэтэ кэскиллэнэн элбэх хаачыстыбаннай эбийиэктэри тутан эрэриттэн биһи үөрэбит эрэ. Осон биир дойдулаахтарбыт ылсаллар эмиэ били эппиэтинэстээх диэххэ дии. Хаду инникилээх. Холобура ханнык эрэ киһи кэлэн тутан бардаҕына кини эрэ ирдэһэр эмиэ ыарахан буолааччы дии. Уонна иһик сорох биллэн туран курдук уһаайбалар быраҕыллыбыт уһаайбалар эмиэ бааллар эбит. Бу уонна буоллаҕына били бөх турар дьааһыктара турбуттара, онтон блин олор да тутан эрэллэр быһыылаах. Уопсайынан мииннэйдэр биһиэнин ылаһыртылар дии. Ити туох баар бөхпүтүн хааччыйыга. Билигин онтон олохтоох дьоммут ылсыахтаахтар онно. Мин санаабар тупсар ини диэн баҕа санаа баар. Чычаахтары ылара үчүгэй. Сөрүүн да сүрүн буолбут ол күһүн санатар. Эрээри күөх ону мэлдьэһэр. Тыытан көрдөхпүнэ табыллар. Туох диэн ааттаах этэй? Бу кыраһыабайын дии. Строда суола харсыһытыгар тиийэн кэллибит. Онто бу ханнык хуолун билбэтим. Бу эгэттэртэн эмиэритэн көрөбүт да. Бу ханнык хуолуй а? Хо бу барар маннык бу бу хуо. Бэккин да. Тоҕо наһаа хомойдуҥ? Ынньана даҕаны. Чэмэйдээппин алгыһынньан дии. Эти ардыгар били хаҥарбаа диэн буолалларына хайдах гыныаххыный ону? Дьону дьону буолан ыты күөлү-күөлү хаҥардыбаккын ба дии. Ол диэки көрдөххө кыыс былаата дии. То, блин, киин уулуссаҕа чугаһаан эрэр. Федеральный холл. Федеральный холл эмиэ Сунтаар нэһилиэгин быһа охсон ааһар. Ол да иһин асфальтынан бүрүнэн биһини үөрдэр. Онто кэлин ити тугун этэй тротуарын оҥоро сатыыллар. Ол сатанар эбитэ буоллар. Өтөргүн ити киин уулуссанан хаамар сылдьар кутталлаах оҕус дии. Оскуолабыт иҥин итиннэ барыта барар дии. Лаана манна хоруулар олох өйдөөбөтүм оҕо сылдьан. Туох хоруу хас да хас буолаллара киһини бадарааҥҥа түһэрэн диэн тойдорго манна элбэхтэ купаалаан турардаахпын дии. Кэлин өйдөөн депутат буолан манна хоруу хаһыллыан наада, инньэ хоруу наада диэбит курдук. Бу эмиэ хорууһута. Ол диэки бардахха алын сүһүөх оскуола мас туга, ол диэки оттон Эбиэскэ уус салгыы бара турар. Мясной дворга тиийэн кэллибит. Осен кэнни кэмҥэ Мясной двор диэн маҕаһыын арыллан биһиги олохун таардар абырана сылдьабыт. Туох баар шашлыкпыт, сибиэһэй эппит, халбаһыыбыт барыта манна баар. Уонна мяснойтан астынарым диэн атыыһыттартан бары элэккэй, үтүө баҕайытык көрсөн туубар ылыах курдук. Онон ити тэрилтэ салайааччыта баар истиэ атыыһыттарыҥ бу маннык дьоҥҥо сыһыаннарыттан даҕаны киһи мясной дворга үөрэ-көтө киирэр, атылаһар. Уонна бу биһиэхэ эт аһылыгы булааппы аҕалан ибиһийдэ атыылыыра астык. Бу Владимир Гаврилович Павлов аатынан Сунтаар алын сүһүөх оскуолата. Бу оскуоланы ото били улахан баһаар буолан хаалбыта. Умайбытын кэнниттэн тутатына түргэн үлүгэрдик тутан таһаарбыттара. Онно Самвел Саакян диэн киһи туппута. Онно бу туох эрэ тутуллан эрэр. Туох эбитэ буолла, хата билэр буоллаххытына этээрий. Дьонто дохуоттан аһылнаҕына биллэ Дьэ уонна бу баараҕай тутууну көрүҥ. Бассейн. Сунтаардар сотору бассейнанар эбит. Атаннаҕына быһыл түмүгэр арыллыахтаах диэн. Онон биһи оҕолорбут дьоллоох дьоннор. Биирдэбит ото биһи эмиэ киирэн Өтүөлээн ылбыт киһи диэн хорууга булбакка манна диэ. Бу сотору көстүүтэ астык-тастык буолуо. Бүлүү бөлөх улууһугар бассейннаах биһиги буолан буо да. Оннук буох быһыылаахпыт да дии. Тутааччылар үлэ үгэни буола сылдьаллар. Уол туораан паспорт объекта көрөбүт да. Киһинтириһиргиир дии оннугу. Көрүөххэ эрэ. Мин да бэйэм көрө иликпин. Маны сылдьабын сылдьабын гынаммын. Дьэрэ дьэрэ туох диэний? Хаһан бүтэрий диэний? Начало работы уонна эбэкки тыһыынча сүүрбэккэ диэн эбит дии онтон уһаан биэрбит да. Оннук быһыылаах. Баҕана ыккарданан ааһары ким төһө хайыырый, итэҕэйэрий? Били ааһартан халлыаханан кэлэрди. Ээ, чабанан ааһыам иигин. Ай-ой. Оннук буолааччы дии. Итин ааһыма диэбит курдук. Онтон манан диэн эттэххэ, биһи өбүгэлэрбит итинник мастан эмиэ халлаллар эбитэ. Улаханнык чугаһаппаттар эбит. Били эҥинэ дьиктиктик үүммүт маһы абааһы олохсуйбут маһайын диэн ааттыыллар эбит. Онтон араа тахсыбыт туох буолуо дии. Онон сөп. Бэйэм бэйэбэр хоруйду-хоруйду баран иһиэххэ. Татыйыына, Норхаус, күн күстээх дискотека буолла Виктория маҕаһыын кэҥээн, бу канцелярскай маҕаһыына уонна ол Новый мир диэн маҕаһыын арыллыбыт уот күөс быһыылаах. Үтүө күнэ. Э, уонна буоллаана бу бастакы нүөмэрдээх оскуола бу лицей буола дю США. Биирдэ дылаахпын Ганяны көрүстүм. Тоҕо хатыылаатыҥ диир. Ама хайаан диир. Биирдэ үөрэ-көтө диибин. Арба бу бартыһааннар пааматынньыктара. Бу туһунан туспа кэпсэл. Кини киирдэххитинэ, көрдөххүтүнэ өйдүөххүт. Бу эмиэ улахан суолталаах өйдөбүнньүк буолар. Уонна билэҕит, Петр Староватов быйыл 105 сыла ол бааннара турар. Кэллэххэ Татыйыына, ол онно буоллаҕына урукку мяснойга Айыына олус үчүгэй эмиэ салон арылынан үлэлиир. Deli Company ок хайа куоска хаайтаран хаалбыт а аа ээ хэбиэскэй диэ биир билэр туох баар эбит дии уулуссатын бу мин бу киин уулуссаҕа хаамай бу мантан олох иһим буо диэбит курдук итинник хаалан хаалбыт дии ону көтөрү тардаллар эбитэ буолла чэ көрдөрбөппүн ини хэп Deli Company туһунан кыратык кэпсии түһүм. Ол курдук кэнники кэмҥэ олох биллэ аһайынна дии. Арааһа бары тобулан астык баҕайы дизайннаах бу дьиэлэри тутан таһааран атыы-эргиэн киинэ буола турар. Уонна дискотнайдаахтар туу кытта үллэһэллэр ону иммээн чэпчэтии буолан таххар эбитэ. Аҕаан көрдөххүнэ. Ол буллаҕына урутку эрэл билигин аата уларыйбыт быһыылаах. Манна автосервис баар эбит. Хочуолунай баар, ону кытта манна буоллаан били Зедгеницевтар балаҕаннара баар. Үгүс киһи үбүлүөйүн төрөөбүт күнүн ол бильярднайдаах, балаҕаннаах киирбит. Итинник киирдэххэ эмиэ биир бэртээхэй Куруук көрдөххүтүнэ өйдөөччүгүт А 331 диэн. Бараха федеральный холл бэлиэтэ буолаах дии туох эрэ. Баҕар билэр буоллаххытына этээриҥ. Салгыы баран иһэбит. Манна буоллаҕына ыччат дьиэтигин турбута урукку киинэ киинэ. Онтон көтүрүллүбүтэ. Билигин салгыы туох буолар эбитэ буолла. Хаарбах туруктаах дьиэ көтүрүллэн эрэр эмиэ ол диэки. Онтон ол иккис биэс этээстээх дьиэбит астык дии. Иннэ Һунтаар хас бырыһыана иҥ буолуой? 10 бырыһыана чопчу олорор буолуо диэбит курдук Һунтаар нэһилиэгин киэнэ. Бу эмиэ оһуордаах учуба хаарбах туруктаах дьиэлэринэн тутуллубут дьиэ турар. Киһи көрөн үөрэр диэбит курдук. Бу дьиэлэр көтүрүлүннэхтэринэ өссө кэрэтик көстүөҕэ. Дии, бу маннык тосхоллор тыа сирин хайыннараллар диэн тэхпинэ мэлдьэҕэ суох. Итинник үлэ бара турарыттан киһи үөрэр. Буоллаҕына киин уулусса федеральный холунан баран иһэбит. Этэллэрэ буолуо, оо дьэ бу киһи эмиэ уста сылдьар дииллэрэ буолуо, массыынанан баран иһэллэр. Ол тоҕо хатыылаата дииллэрэ буолуо, ээ устаары буолуо диэбиттэрэ буолуо. Хата үтүө баайкын. Билэһиппит, хайыһах тахсыбыт. Үтүө күннэ. Сүрүн суол диэн бэлиэ. Ол эһи олоххутунан ярылаатын. Магазин электрика чугаһаан эрэ эбит бу эмиэ оҕо уонна электрика маҕаһыына. Эмиэ үчүгэй. Атын ээ арба били ханнык эрэ хонуммар ааҕан көрбүккүт. Бу федеральный холунан һэ Ол эбэтэр Һунтаар ити өрүстэн киириэхтэн Тойбохойдуур Волгалыы хас маҕаһыын баар ол диэтигитий? Биһи аахпыппытынан 34 маҕаһыын баар да. Һунтаардар оннук маҕаһыын сөбүлүүбүт. 34 быһыылаата сыспаппын отуттан тахса этэ. Үрдээх дии. Ааҕан көрөөрүҥ эрэ бэйэҕит. Дьэ оннук Һунтаардар ол маҕаһыыны баһылаабыппыт. Ол баһылаабыппыт диэбиккэ диэри ханна да тиийдэрбит һэ Һунтаартан төрүттээх дьон булгуччу маҕаһыыннаах буолар. Аҥардас Аммаҕа икки-үс киһини билэбин. Хаҥаласка өссө Һунтаар диэн маҕаһыын баар дэйэбит да. Һээп уонна Үөһэ Бүлүүгэ Бүлүүгэ Ньурбаа тиийдэххинэ даҕаны ханна да тиийдэрбин Һунтаардар маҕаһыыннаах буолаллар. Ол оннук креативный өйдөөх уонна дириҥ толкуйдаах уонна били эргин-эргэ хатабыллаах дьоммут иин диэн кииргиэххэйин да. Оттон оннук киһи аныыбын. Эһибээҕит холобура бу атын уустар көрө буоллаххытына Һунтаартан төрүттээх киһи биир эбит маҕаһыыннаахтан көрөн ырытан көрөөрүҥ ээ баара буолуо. Мана уол кутуллан эрэр эбиппэт да ханна барар ити уопсай дьиэлэргэ киирэр да Суол олох тымыра, онон буоллаҕына онун курдук атын улуустарга тирэйэр буоллахпытына биһи нэһилиэктэрбитигэр барытыгар хуоллаахпыт. Бүтэһик Туойдаахха диэри хуол арыллыбыта иһин биир-икки сыл буолла да оннук холобура киһи үөрэр дии. Төһө уолуҥ тупсуулаах, онон дойдуҥ хайдыылаах диэбит курдук бу баар сказка диэн уонна электро диэн маҕаһыын. Онтон бу эбийиэк хаалан хаалла дии. Туох эрэ астык баайа биһи хайда эрэ ресторан диэн көрбүппүт. То баҕар хатаныа. Олоххо киириэ диэн эрэллээхпит. Дьоһун таарбыт өссө хайдыа этэ. Ресторан диэбиккэ рестораннаахпыт биһиги. Денис Павлов диэн салайааччылаах уопсайынан бу ас култууратын өрө тарда сылдьар уоннатын Һунтаарга аан бастаан киинэ тыйаатырыттан үлэтин саҕалаан баран билигин доставкалаах уонна ити туохха тандемҥа туох баар ресторан Дархан диэн арыллыбыта. Эмиэ үчүгэй сынньанарга бу маннык Туохтара тобулан үлэлэтэллэр бэттээхэй. Ленин болуоссатыгар буолла минньигэс пирожнайдардаах, кофелаах эмиэ тэрил баар. Эми үчүгэй. Бу манна светофорбут тиийэн кэлэбит. Бурку Байкал Алина диэн маҕаһыын буолбута. Алиналар ылбыттар. Олоҥхобут дьиэтэ турар. Хэбиэрэп киинэ. Нужные вещи бар билэҕит. Уонна Илгэ маҕаһыын. Бу балардаҕын аахтахха өссө биллэн таххарыа. Мин нужно өссө саахпатаҕым. Бэтэрээ тураллар аахпытым диэбит курдук. Бэрэ. Аны светофору көрбөккө ааһа бара туруом. Э, хайа, миэнэ эбит батта. Чаман эргиэн барыам, дьигинэ кииҥҥэ барыахтаахпын. Телевидениелар биһи эмиэ онно баарбыт. Онно баран иһэбит. Бу көрдөрө таарыйа диэн. Ол диэки корона маҕаһыын баар, Сафрон диэн маҕаһыын баар. Алмаас стадиоммут баар. Дьэ манан бардахха буолла Бүлүү эбэ хотуҥҥа баран Дьокуускайга барар уол. Аны маннык испиискэ хаатын көрдөххүнэ хайааччыгытый? Удача, удача диэччигит. Чөбөх буолаппатын ылан баран кэлиэхпит. Аа, инник удача, удача диэччибит Эбили көтөн истэҕинэ эмиэ били икки тарбахха маннык гынан баран хаптараҕын иҥин дии баҕанааны. Оо дьэ биһи оҕо ааспыт кэрэ кэмнэригэр араас да үтүө үгэстэрдээх эбиппит. Бааннар дайанан тураллар, ол Татыйна тура буолла манна алмаас эргиэн баанка арбадаан хонун курдук кэпсириэп буоллахпытына былааны толорууга уонна урбаанньыттары кытта үлэҕэ бу күннэргэ республика иккис үрдэл буоллар биһи халаабыт. Онон Эллада Петровна эҕэрдэ. Он эти жители Якутии карта отой оһуобай эбит. Кэшбек олох көрөдөрөн туран түһэр. Оннотон Хунтаарга эмиэ ону өйүүр маҕаһыыннар элбэхтэр буолан арааһа биллэр быһыылаах. Алмаас стадиоҥҥа кэллибит. Доҕоттор билэҕит, 2006 сыллаахха аан бастакы Олоҥхо ыһыаҕа тэриллэн, бу Олоҥхо дьиэтэ биһиэхэ тутуллубута. Онтон ону кытта биир кэлим Һэргээ, ээ, Һэргээ буолан, ким бүтүн Саха сирин спортивнай оонньуулара манна тэриллибитэ. Икки тэрээһин бииргэ буолбуттара. Үс түөрт түгэн буолбуттар этэ. Онно мин куоракка сылдьыбытым, студенныыр этим. Онон ол кэмҥэ оннук буолан турардаах. Онон бастакы олоҥхо ыһыаҕа Сунтаарга тэриллибитэ. Дьэ онтон бу биһиги Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уол норуот уус-уран айымньытын киинэ буолар. Бу дьиэ кистэл буолбатах, Матвей Евсеев көмөтүнэн оҥоһуллубут дьиэ буолар. Арай оҥорботох буоллун, дьэ уох бу дьиэ уох буолар. Онон буолла киниэхэ муҥура уох махталлаахпыт. Онтон өссө тиэм тутуу өттүгэр эбии үпкэ ок туохха барыта көмө буолан улуус дьаһалтата, култуура хаһалтата үлэлэһэн Уһаннык баараҕай тутуу дьоҥҥо-сэргэҕэ күннэтэ бэлэх уунар тэрээһиннэрдээх, үөрүүлээх күннэрдээх. Көрүҥ күөҕүнэн химэммитин. Бу биһиги аар айылҕабыт ырыаһыта, сүдү киһибит, үҥэр-сүктэр, күндү киһибит Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун өйдөбүнньүгэ. Манна тэрээһин иннинэ улахан уолталаах түгэннэргэ куруутун кэлэн алаадьы уурааччыбыт. Онно көрүҥ, хата бу харыйа тэрбэһэбэттээх ини. Чэ, үлэбэр кэллим. Кылгас тэттик биэриибин умсугуйан көрбүттэргэ эҕэрдэ, барҕа махтал. Кыра түгэн кэм иһигэр отон бэйэм билэрбин, санаа үллэстэрбин эттим. Ити курдук хатыы хаамарастык эбит, салгына даҕаны ырааһа уонна оттон киһи ханнык эмэ кэмҥэ кэлин бары тимир көлө олорсон хааллыбыт. Онтон хатыы айаннаатаххына кэтээн көрөрүҥ да элбэх буолар эбит дии. Бэт диэтэр ситиһиини кытта булан ыллым диэбит курдук да, тубулуом да тээн ыллым. Ону билигин бөххө быраҕым. Нэһилиэккитин, дойдугутун улуускутун ыраастык тутуҥ уонна куруутун биһиги киэн тутта төрөөбүт дойдубут туһа диэн үлэлээҥ-хамнааҥ, барыта этэҥҥэ буоллун диэн самаан сайын салаллан кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ!